من منطقة روجافا. عم اشتغل بورشة شهيدة بنفس لتصنيع الماء. عم نعمل المي هذا للجبهات، نعمله صحي بآلات عادية يعني، بس يعني أكثر شيء هذا الشغل اللي نقدر نساعدهم فيه. شغلنا هون مو صعب لأنه نحن محتاجين نساعد اللي بالجبهات، اليبكي واليبجي. Navê min Leyla ye, ez ji bajarê Kobanê me. Ez niha li Rimêlanê rûniştî me. Ez hatime ji bo karekî wilo ji bo hevalê YPG û YPC em bikin bi ev tişte ji ew kargeha Şehîd Binefş em li vê derê dişixulin. Em hew karin vî karî bikin. Em çi ji destê me were em ji bo hevalê YPG û YPC bikin. Ev kar ji destê me tê ku em ji bo wan bikin. Em niha gihane vê misteweyê ji bo em vî ev karekî gelekî baş e ji bo ku em vê ji bo welatê xwe dikin. Em ji ev tişt ji destê me tê ku em ji welatê xwe re dikin.